Sobung pamator sè pantes èatorraghi dâ' para ajunan sadhâjâ, terkecuali pamojhi sokkor dâ' Ghustè Allah, pamator ngèrèng areng-sareng tello kalè, "Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin." Anapa kaulâ ajunan tarètan korang sokkor ka Allah? Karna kaulâ bân ajunan èjuju sareng Allah. Èngghi-paghi parèngè nè'mat ta' bu-ambu sakalè. Sèyang malem èjuju sareng Allah. Bahkan sampè' sè la nyala ta' ètampèng bi' Allah, Pak. Makè la ta' abhâjâng pagghun èparèngè nè'mat bi' Allah. Ta' èngghi? Makè la rasanan pagghun èberri' nè'mat bi' Allah. Mala bânnè karo ta' abhâjâng, sampè' kafir. Kafir pagghun èjuju bi' Allah. Pagghun èparèngè nè'mat ta' bu-ambu sèyang malem. Luar biasa, Pak. Nèka nyaman Rahman Rahimma Allah. Kasih sayang Allah ta' bili kasih, bhunten. Bhâghus sè atoro' parènta atabâ ta' atoro', meller molu pagghun èjuju sareng Allah. Alhamdulillah. Mangkana kaulâ ajunan bangga andi' Pangèran anyama Allah. Andi' Ghustè Pangèran anyama Allah. Ana lambâ'ân luar biasa. Makè kaulâ ajunan kadhâng tabâbâs sobbhu, pagghun èpabârâs bi' Allah. Pagghun èjuju bi' Allah. Kadhâng sala, sedheng kadhâng sala tellap sobbhu, ghi' manglo Pangèran. Polana bhâkona paju modâ. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Bilâ sè asokkor apa? Mangkana kaulâ sampèyan paserrèng alhamdulillah. Dâ' remma bhâkona tè, alhamdulillah, ta' cokop ka otang kèng para'. Ta' èngghi, Pak? Paju bârâmpa bhâkon, alhamdulillah, ta' rang-korang. Ètèmbhâng èokor ka ojhân sè ribâ, larang tang bhâko. Bârâmpa? 27, 32, larang èokor ka ojhân. Kan dibâri' bânnya' manglo Allah, to. Èngghi, polana ojhân rajâ, dah gagal mon bhâko sè tè. Gagal. Kok bâdâ alhamdulillah jhâ' tadâ'. Gagal bhâko. Ding samangkèn bânnya' sokkor, alhamdulillah, ojhân emmas ri'-bâri' nèko. Bâdâ tadâ', Pak? Bâdâ tadâ'? Kan kaulâ bân sampèyan korang sokkor ka Ghustè Allah, kaulâ bân ajunan, napa ènyonyo bi' Allah, bi' Ghustè Allah. Terros èpaso'è nè'mat terros ta' bu-ambu dâri pèlakka Ghustè. Mangkana kaulâ sampèyan ajunan sokkor andi' Pangèran anyama Allah, jhân kaulâ kabulâna Allah. Kaulâ ajunan budhâ'ân Ghustè Allah, èro-soro bi' Allah atoro', alhamdulillah. Èsoro abhâjâng, abhâjâng, èsoro apasa, apasa, èsoro ajum'at, ajum'at. Subhanallah, mon enga' ka la-nyalana manossa nèka tarètan, èancam ampon bi' Allah, bânjir ta' sèksaan nèko. Mon enga' ka salana manossa nèko, non. Èngghi, Pak, èngghi. Masyaallah, ponapa? Mon kèng abâ' salana manossa, mangghâna rèng kobâna jiyâ. Èko. Mangghâna kobâna jiyâ, èpamènjhâ bân sèksaan bi' engko'. Ponapa sè tadâ' kobâna? Nèka bâdâ Pak Kalèbunna nè. Èngghi. Ponapa sè tadâ' kobâna? Kobâna nèka pusat, Pak. Pusat apa? Pusat abu-sabu. Bhender? Pusat abu-sabu kobâna, nomer 2 Ketapang nè. Allah, mon enga' ghâpanèka bânjir bân sèksa'anna, mangghâna èpakarapaka bi' engko', dhâbuna Allah. Kèng dhâbuna Allah, "Falamma nadhartu ila ummari buyuti." Dhing sèngko' ngabâssaghi ka orèng sè arammèyaghi tang roma èko, dhâbuna Allah. Ponapa romana Allah? Masjid. Arè bi' engko' dhing la èabâssaghi orèng-orèng sè adhândhân tang roma, orèng-orèng sè marammè tang roma. Ya Allah, padahal ètobâi, Pak, sè mangkat ka masjid kadhâng 17 karo, Pak. Hayya 'alas shalah, mangkat sè wadu-wadu sala du'ân, Pak. 17 kadhâng lèma', kadhâng sè laèn mellek. Kaulâ rè sè mangkat ka masjid rè, sè èolatè bi' Allah, Pak, sè kènè' sèrè. Sèttong, "Falamma nadhartu ila ummari buyuti," samangsana sèngko' ngabâssaghi ka orèng sè adhândhâni tang roma, sè marammè tang roma, tong. Duwâ', "Wal mutahabbina fiyya," bân orèng sè patang lebur kalana sèngko'. Nè, samangkèn. Èngghi, Pak, èngghi. Kè Musleh rabu, Nuruddin dâteng, panjhennengngan rabu, sadhâjâ tatangghâ. Nèka kèng karana ta' cinta'an karana Allah. Alhamdulillah. Bur-leburan kèng karana dâteng karana Allah. Marèna apèsa karana Allah. Qumu maghfuran lakum. Jâgâ bâdân kabâdâ'ân dhusana èsapora kabbhi bi' Allah. Amin. Allahumma. Nè arèya sè abâs bi' engko', pas nomer tello', "Wal mustaghfirina bil ashar." Orèng sè asapora sè maca istighfar bâkto tengnga malem, bâkto sahur. Arèya sè bi' engko' sè èabâsaghi dhâbuna Allah. Dhing la ngabâsè tello' jiyâ engko' ta' tega. Saraftu adzabi anhum, bi' engko' sèksaan èallè ka sè laèn, ya Allah. Amin, Allahumma. Èallè sareng Allah, sabâ' ka naghârâ sè laèn sè pèr-kapèr karo, Pak. Alhamdulillah, kobâna makè la nyala ghi' bârâs, Pak. Bâ, la sokkorè, ta' ghi' non ghi. Alhamdulillah. Kan ghulâ ajunan dâteng dâ' ka'dinto kèng karana Allah, kan? Èngghi sobung niyat laèn, tapa bâdâ tatangghâna engko' dhâggi' mon entar konjhângan masjid, ollè teng-teng-teng, ta' ngèra. Kabbhi kèng karana Allah. Marèn palèman, palèman kalabân èsapora sareng Ghustè. Amin, Allahumma. Kadhu kalèna sholawat sareng salam samoga tettep èatorraghiyâ dâ' ajunan èpon Nabi Rasul pèlèyan, Nabi sè palèng pèlak ka ommatta, èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bangga, senneng, poko', jembhâr. Masya Allah, bangga kaulâ ajunan èpadhâddhi ommatta Nabi Muhammad. Ghellâ' karo shalawat lagi, Pak. Masya Allah. Rasulullah pernah èparèksanè Allah, "Muhammad, sapa sè andi' langngè'?" "Kagunganna ajunan, ya Allah." "Sapa sè andi' bhumè?" "Kagunganna ajunan, ya Allah." "Sapa sè andi' sowarghâ?" "Kagunganna ajunan, ya Allah." "Sapa sè andi' naraka?" "Kagunganna ajunan, ya Allah." Dhi-budhina Allah Ta'ala atanya, Pak, "Muhammad, sèngko' rè andi'na sapa èko?" Dhâddhi, Pak, ghânèka Rasulullah, Pak, ta' ajâwâb, Pak. "Sèngko' rè andi' sapa, Muhammad?" Pas nondhu' Rasulullah Ta'ala. Rasulullah ta' ajâwâb. Anapa? Arassa soal adab. Arassa jhubâ' tata krama, nondhu' sampè' bâli-bâli, ta' ajâwâb Rasulullah. Dhi-budhina èjâwâb dhibi' sareng Allah, "Muhammad, sèngko' rèya andi'na orèng sè maca shalawat ka bâ'na, Muhammad." Luar biasa. Alhamdulillah. Mangkana ghulâ bân sampèyan ontong dhâddhi ommatta Nabi Muhammad. Duh, tarètan, sampè' Nabi Adam, Pak. Nabi Adam nè iri hati. Terros, Pak, ghi. Nabi Adam iri hati ka ommat Nabi Muhammad. Engko' iri hati ka ommat Muhammad jiyâ. Anapa ca'èpon? Empa' pangkat èbâghi ka ommat Muhammad, sèngko' ta' èberri' bi' Allah Ta'ala, èko. Luar biasa nè, Pak. Èngghi, Pak, ghi. Empa' pangkat ommat Muhammad èberri' bi' Allah, engko' ta' èberri' bi' Allah. Ponapa sè partama? Nabi Adam ta' èparèngè, "Sèngko' andi' sala ka Allah. Tang tobhât ta' dhuli ètarèma bi' Allah jâ'." Nè, Pak, nè. Salana Allah, sala Nabi Adam ka Allah bânnè azina, Pak. Bânnè. Kenapa? Sala bi' Allah ta' èbâghi ma'-semma' ka kaju kholdi, ternyata Nabi Adam ghi' abuwâ, ghi' adhâ'âr ka buwâna kaju kholdi. Nè, Pak, salana, Pak. Engko' andi' sala sèttong ka Allah, atobhât engko' ta' ètarèma bi' Allah, ta' dhuli ètarèma tang tobhât. Sèngko' sè ètarèma atobhât nambu bâdâ neng è Mekka. Abiddhâ 450 taon, Pak. Oh, abit, abit. Abit, abit. Sèngko' atobhât ka Allah ta' dhuli ètarèma bi' Allah. Sè ètarèma engko' dhing la atobhât è Mekka. Iyâ, engko' sè ètarèma ghi' malalui Muhammad. Kalabân dhâbuna Nabi Adam, "Ya Rabbi, Pangèran, kalabân barokana Muhammad, sapora'aghi dhusa abdhina, ya Allah." Nèka pas bâdâ respon dâri Nabi, dâri Allah. "Wa, ya, Dam, è dimma nemmo nyama Muhammad jiyâ bâ'na, Dam?" Pas bâdâ jâwâbhân, tarètan. "Dam, è dimma nemmo nyama Muhammad jiyâ bâ'na, Dam?" "Abdhina nemmo è bâng-labângnga sowarghâ, ya Allah. Tolèsan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." "Mè' tao bâ'na jâ' Muhammad molja, jâ' bi' engko' Muhammad ghi' ta' èghâghâbây, Dam." "Mon ta' jâ' molja orèngnga, ta' kèra apolong bân nyamana ajunan, ya Allah. Tertulis neng bâng-labâng sowarghâ, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Respon dâri Allah, "Iyâ, Dam, sabâb barokana Muhammad, dhusana bi' engko' bânnè sè èsapora, Dam." Alhamdulillah. 450 taon, Pak. Sadhâjâ engko' ghi' bâdâ è Mekka. Engko' iri ka ommat Muhammad. Ommat Muhammad ta' osa atobhât è Mekka. Atobhât ètobâi, ètarèma bi' Allah. Amin, Allahumma. Atobhât è bengkona, atobhât è kobâna, ètarèma bi' Allah, ta' osa ka Mekka. Mala-mala ta' langkong mon lambâ' para' sara ghâllu, Pak. Orèng abhâjâng è pèngghir songay, Pak. Songko'en bânnè songko' biyasa, rabet. Sè ghâbây songko', sajâdâna, onteng ghângnga orèng rè, Pak. Bâdâ tadâ', Pak? Masyaallah, ajhi ètarèma bi' Allah ghi. Abhâjâng è pèngghir songay. Nè ma' mu'minè sè to-cèto, Pak. Alhamdulillah. Ajhi ètarèma bi' Allah, engko' iri ka ommat Muhammad jiyâ. Masyaallah, engko' sè ètarèmana bâdâ è Mekka jiyâ, 450 taon. 450 taon molana Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Molar ka bârâ' ka tèmor ta' ètarèma bi' Allah. Sampè' dâpa' ka Mekka, 450 taon. Alhamdulillah, ommat Muhammad bânnè karo sala sèttong, Pa'. Sala lèkoran, sala èketan. Atobhât ètobâi tèmor ètarèma. Nglonong tobhât, Pa'. Alhamdulillah. Mèttong. Nomor dua. Allahumma shalli ala Muhammad. Sèngko' alako dhusa sakalèyan. Pas èpalaèn engko' bân nè'-binè' bi' Allah Ta'ala. Èpapèsa engko' bân nè'-binè'. Nabi Adam èsabâ' neng India, Ibu Hawa èsabâ' neng Jeddah. 450 taon, yâ, Pa'. Lakè binè ro ta' polong, tadâ' HP lambâ' padâ, Pa'. Adâ' India bân Jeddah. Masya Allah. Nabi Adam èpatoron neng India, kadhibi', Pa', neng India tadâ' HP, rè. Napa lakon Nabi Adam? Ghunongan, atanè. Atanè gandum, jhâghung, kadhellè, kacang, oto'. Atanè. Siti Hawa, napa èkalako? Pèngghir sèrèng. Napa? Mèghâ' jhuko'. Sè dhâddhi dhâ'âr bân arèna. Bân arè bân mèghâ' jhuko'. Karna pèngghir sèrèng, Pa'. Bapa' Adam bâdâ è ghunongan, atanè gandum, kacang, kadhellè, oto'. Kèng laèn bân mangkèn, Pa'. Atanè ghi' lagghu lem-malem towa. Èngghi, Pa', èngghi. Nèka tanèna Nabi, mè' towa lem-malem, abâlanjhâng lambâ' sarè, Pa'. Mangkèn pandâ' tèngghi, Pa', èngghi. Adhu, mon lambâ' apa saberrâ', Pa'. Samangkèn lekkas arè, tèngghi. Alhamdulillah. Nèka arè jân pandâ' lambâ' saarè, towa, pagi namen, lem-malem molong. Pas sampè' mangkèn ghi' aghun namen bhâkol lem-malem molong, abâ sombong rèng tobâ' rè. Ngakan apa colo' iku? Tèngghi, Pa', èngghi. Masya Allah, sèngko' sala èpèsa bi' Allah. Allah. Ommat Muhammad alako dhusa bânnè karo sèttong, lèkoran saarè. Èketan saarè. Paghun alè'-sellè' bân binèna, Pa'. Èngghi, Pa', èngghi. Ya Allah, alè'-sellè' ghi' ta' ollè koto, rasana ngabi' 12, Pa'. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Allahumma shalli ala Muhammad. Engko' iri ka ommat Muhammad. Masya Allah. Sèngko' alako dhusa sakalè langsung èpèsa engko' bân nè'-binè' bi' Allah. 450 taon alaè. Akhèrra pas èpakon ka Mekka, tarètan Nabi Adam ka Mekka mangkat dâri India, Ibu Hawa berangkat dâri Jeddah, tapangghi neng Arafah, ongghâ ka Jabal Rahmah, ongghâ ka jabal, ka ghunong, pas tapangghi bân Ibu Hawa è attas ghunong nèka, nyama ghunong nèka pas ènyamaè Jabal Rahmah, ghunong kanèserra Ghustè Allah, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ini iri sèngko' ka ommat Muhammad, ka ommat Muhammad, iyâ, ca'èpon Nabi Adam. Pas nomor tello', sèngko' alako dhusa dâlem kabâdâ'ân apa kèya, ca'èpon Nabi Adam. Rabi pakè notobhi aurat engko'. Masya Allah, engko' èpakalowar dâri sowarghâ bi' Allah dâlem kabâdâ'ân abhângkang molos, Pa'. Engko' èpakalowar bi' Allah dâri sowarghâ, abhângkang-bhângkang molos, sehingga tang aurat èkataowè bi' sadhâjâ malaèkat. Masya Allah. Tapè na, ommat Muhammad alako dhusa abhângkang. Abhângkang. Azina kan abhângkang, Pa'. Ommat Muhammad, ommat Muhammad alako dhusa abhângkang. Atobhât èsapora bi' Allah. Èmaso'aghi ka sowarghâ dâlem kabâdâ'ân apa kèya. Iri engko' ka ommat Muhammad. Masya Allah, luar biasa ommat Muhammad nè, tarètan. Alhamdulillah. Mangkana ommat Muhammad nèka bhâkal maso'a sowarghâ kaadâ' sabellun ommat-ommat Nabi sè laèn. Èpalaèn bi' Allah. Sokkor parajâ, torè palebur baca sholawat. Ca'èpon Kè Musleh ghellâ', sholawat rahmat baca. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala, baca, baca. Jhâ' kasengka, Pa', baca. Ka'dinto sè bhâkal dhâddhiyâ lampu. Sè bhâkal dhâddhiyâ dâmar è dâlem kobhurra kaulâ bân ajunan bacaan sholawat. Lebbi-lebbi manabi bâdâ Syaraful Anam manjheng, manjheng, Pa'. Paghâtè. Rasulullah rabu è bâkto ka'dinto. Kaulâ bân ajunan mon maca Syaraful Anam ngonjhâng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâkto ka'dinto kaulâ ajunan parlo manjheng, tarètan. Ta' bârâs, jâ-kajâ, jâ-kajâ, tongket ghâbây. Ghâbây pèkoko, ghâbây minta tolong, tongketan. Abâ', omor towa nè kan, makè manjheng ta' samporna, Pa'. Tèngghi, ngèlo kabbhi, mala tokang macana èpanglo kan, jhâ' bit-abit, mon. Kanèserrèn sè towa. Yâ, ta' napa sè towa ghu tongket manjheng, ana ngormat rabuna Ghustè Kanjeng Nabi. Baca-baca sholawat. Bâdâ rèng nyaè, ta' iso mennep nè, tarètan. Yèn la sèdhâ, Pa'. Ibuna sabhâreng dân kaulâ, nyamana Kè Abdul Aziz Bun Perreng. Nèka leburna sholawat Syaraful Anam. Ummina kènto, Pa'. Kènto mon bâdâ orèng maca sholawat, makè jhâu, Pa'. Kor laghi' kèdhing colongan. È dâlem, è romana nèka dhibi' manjheng. Manjheng. Dâri ta'zim ka Rasulullah. Bâdâ acara mantan jhâu, kèng ghi' kèdhing son, èkèdhing corongan ka roma. Nèka manjheng bâgi dhibi'. Èto ca'èpon pottrana, manjheng kèng nuruti embu' ka'dinto. Sèngghâ sèdhâ, sèdhâ parappa'na maca Syaraful Anam, maca sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon sè ghellâ' ngobâ nasib, ta' ghi' bâgi. Nasib ka naraka iyâ ollè ka, napa polè karo nasib mèskèn è dhunnya, Pak. Bisa iyâ ollè ka soghi, Pak. Mangkana mon ngong-bingong abâ' padâ, pabânnya' maca sholawat, sambung ka Rasulullah. Alhamdulillah. Nah, mala èdhâbuwâghi, tong dhâbu. Orèng arèm-kèrèm ka rèng seppo, ka rèng kobhur. Sèttong orèng èkèrèmè sholawat, sholawat. Èbâcaè sholawat 500 atau ka'dinto bhâkal èampongè almarhumin 500 kobhurân bhâkal mèlo kalabân barokana sholawat nèka, Pak. Amin. Allahumma. Mangkana ta' langkong, orèng mon matè, Pak, ta' patè saè mon èbhendhem bi' kadhibi'. Èngghi? Ta' patè saè, Pak. Mon èbhendhem bi' kadhibi', lebbi saè sabâ' è kobhurân umum. Anapa? Nèka parlona, Pak. Mon bâdâ orèng aziarah ka sèttong orèng seppo, makam umum, makam bânnya', bâdâ orèng ana' potona aziarah. Sè kèrèmè panèka sèttong, bâcaè sholawat. 500 kobhurân sekitar ka'dinto mèlo, Pak. Mèlo, kan? Amin, Allahumma. Mon èsabâ' è tanana dhibi', sèra sè namoy, Pak? Kecuali ana' dhibi', èngghi mon namoy, mon ta' molè di Jakarta. Andi' ana' tello', Pak, ro duwâ' sè molè, sèttong sè bâdâ è Madhurâ. Duwâ'ân bâdâ è Jakarta. Karo sèttong sè namoy nèka, Pak. Ta' èngghi? Mon sabâ' kobhurân umum bânnya'. Bâdâ rèng Bali dâteng entar, bâdâ rèng Jakarta, Bandung dâteng entar. Mèlo kabbhi, tarètan. Alhamdulillah. Polana mangkèn nèka ampon bânnya' sa-pèsa, mangkèn kobhurân sa-pèsa, Pak. Maka lebbi saè apolong è kobhurân umum. Ana orèng sè hadir nojjhu rèng seppo, mèlo tampèyasna. Alhamdulillah. Iyâ, korè kobhurân umum bânnè kata-bâta punya anyar, Pak. Jhâ' pas bhendhem kata-bâta. Langsung mayyit entar ka bâto. La ilaha illallah. Tanya'aghi, "Kamma, Pak?" "Abhendhem kobhurân." "Bâh, bisa bâ'." Malè semma' bân Kè Majid, abâ, èosèr bi' santè karo. Malè kennengnga bânnya' kèyaè sè sèdhâ. Alhamdulillah. Ta' ètangghâ bi' santrè, Pak. Dhâddhi lebbi saè sabâ' è kobhurân umum. Tanana pasèra, tanana apa, tanana pasèra? Padâ wakaf kènto ampon. Wakaf. È compo' kènto bâdâ kasus lambâ', Pak. Pabâk rèpot, tarètan. Bânnya' èbhendhem tanana dhibi'. Ya Allah, nèser, Pak, mellas mayyit nè, Pak. Tadâ' bhâreng, to. Èngghi? Nèser. Coma mon lakar umum, umum sakènto la. Mala mon bâdâ sakitar kobhurân, bâdâ tana-tana, tambâ'aghi. Rè, tang dhi', rè. Ghi' kobhurân, yâ. Sènè sedekah, Pak. Ghi' kobhurân, rè. Sanèka. Anapa? Nah, ini tempat ibadah, kan? Thank you lagi. Sadaqah. Alhamdulillah. Nah, hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor hormati, mandhârân bânnya' manfaat barokahna. Mon bhendher, kènto murni paparèng Allah, kèng mon sala, murni dhâri budhuna atè kaulâ dhibi' bân kotorra atè dhân kaulâ dhibi'. Sakènto, Pak. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ungkapan terima kasih mengiringi langkah beliau. Demikian tadi uraian ceramah agama yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Kiai Haji Nuruddin Hasbullah. Mudah-mudahan fatwa-fatwa yang telah beliau sampaikan menjadi cermin dalam berpikir dan berkarir menuju urusan hidup berikutnya, agar di dalam menjalankan aktivitas dan kuantitas tidak terlepas dari garis-garis Islam. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Hadirin sidang pengajian rahimakumullah, tibalah saatnya pada puncak acara kita pada kesempatan malam hari ini, yaitu penutup strip doa yang dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh Yang Mulia Kiai Haji Abdul Halim Sifullah. Namun sebelumnya, sesuai mukaddimil baramij pada kesempatan malam hari ini, mohon maaf sejuta maaf, mohon ampun seribu ampun, karena hasil karya manusia masih jauh dari kekurangan dan masih kurang dari kesempurnaan. Mudah-mudahan kita bisa dipertemukan kembali di lain kesempatan. Wal afu minkum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Yang Mulia, waktu dan tempat kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ya Allah, Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al bi rahmatil rahimin. Allahumma ya Allah, Allahumma inna nastahfiduka wa nasta'idhu anfusana wa ahlana wa amwalana wa auladana wa kulla syai'in a'taitana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa iyadika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghin wa min dhi kulli syai'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jammilna bil 'afiyati was salamah wa aqina bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamatin du'a. Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma taqabbal wa awsil ma qara'na wa ma hallalna wa ma astaghfarna fi hadzal majlis hatta minna wasilatan wasilatan ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dzurriyyatihi ikhwani minal anbiya wal mursalin wal muqarrabin wa azwajihi tahirin ashabil hormatil mu'minin salawatullah wa salamu alaihim. Tsumma al-Fatihah. Tsumma ila arwahi hayati wa jami'il madzkurin alladzi khassasna wa man ijtama'na huna bisababihim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa nawwir quburahum wa wasi' madakhilahum wa tsabbithum bil qawli tsabit wa ahfazhum minal ma'sumin minan nabiyyin was siddiqin was syuhada was salihin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.